Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Эмъяськонние черодъёстэк. Таӵе нимын ӵектос туннэ ужа Ижкарысь ньыль больницаосын. Мар воштӥськиз, вералоз Валентина Русаева. Шаерысь 114 дышетон учреждениос рос-прос выльдонэз кулэ каро. Тросаз лэсьтӥськисьёс дасо аръёсын вуылэмын ӧвӧл. Пичи Пурга лыдӟиськонни выль книгаосын узырмиз. Таяз радэ шумпоттӥзы Пурга но бускель Кияса ёросысь потэм гожъясьёслэн ужъёссы. Эмъяськонние черодъёстэк. Таӵе нимын ӵектос туннэ ужа ини Ижкарысь ньыль больницаосын. Проектэз эскерон улсын улонэ пыӵато. Бӧрысь со шаерысьтымы вань эмъяськонниосын кутӥськыны быгатоз. Ӵектослэн аспӧртэмлыкеныз туннэ тодматӥзы журналистъёсты но. Адӟемзэ вералоз Валентина Русаева. Ватонэз ӧвӧл, эмчи доры шедён понна туннэ кӧня ке час ӵоже черодъёсын сылоно. Озьы висись эшшо но керӟег луэ, эмчиослэн но ымнырысьтызы пальпотонзы ыше. Ваньзэ сое чакласа, элькунысь тазалыкез утёнъя министерство выль амалъя ужаны кутскиз. Туннэ ӵектос Ижкарысь ньыль эмъяськонниосын кутӥське. Те, кто пришли с утра по записи, по инфомату, по телефону, через интернет, они сразу напрямую идут в кабинет к врачу. Амбулаторная карта ждёт уже их там у врача. То есть они не стоят уже в регистратуре. Повторных, когда назначают даже на консультацию к узким специалистам, наши медсёстры карты передают сразу туда, к специалисту. Валамон, эмъяськонниосысь черодъёсты чылкак быдтыны уз луы. Валтӥсь ужпум — соосты кулэстон. Сое ас вылазы шедьтӥзы ини Ижкарысь кык номеро поликлиникаын ужасьёс но. Умойгес луиз, капчигес, но, ой, на медицинских сестёр, участковых особенно, очень большая нагрузка. Асьмеос в компьютере сразу талоны вводим. Ӵектос матысь ньыль толэзьёс ӵоже ужалоз. Бӧрысь, вань ӟеч урод но палъёссэ чакласа, сое шаерысьтымы вань поликлиникаосы кутыны чакламын. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртие Китайысь делегация вуиз. Мувӧй потӥсь «Синопек» корпорация ужа «Удмуртнефть» компаниын. Китайысь предприятие акциослэн кӧня ке люкетсылэн кузёзы луэ. Делегация вуылӥз «Удмуртнефтьлэн» одӥгаз мувӧй поттон интыяз. Нош бӧрысь вераськон азьланьтӥськиз резиденциын. Александр Соловьёв элькун кивалтэтлэн но Китайысь делегацилэн ёзчиосыз ӵошен ужан сярысь кенешизы. Туннэ праймеризъя йылпумъянъёс шараямын вал. Тодады вайтом, со 29-тӥ оштолэзьысен 11-тӥ инвожоозь «Единая Россия» партилэн шаерысь вань ёзэтъёсаз ортчиз. Ӵектэмын вал куать кандидат. Соос пӧлысь куинь тужгес но кужмооссэ быръизы. Уногес куара, со 96 процентэз луэ, люказ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Кыкетӥ но куинетӥ интыын Федерация Кенешлэн ёзчиез Александр Чекалин но нырысетӥ элькун больницалэн валтӥсь врачез Надежда Михайлова. Ӵапак та куинь кандидатъёс пӧлысь 19-тӥ инвожое партилэн ёзчиосыз быръёно луозы одӥгзэ. Со кандидат ик пыриськоз куарусён толэзе чаклам быръёнъёсы. Тодады вайтом, куара сётон нунал 14-тӥ куарусён. Коммунальной юрттэт понна дунъёс шуак трослы ӝутэмын уз луэ. Матысь ньыль арзэ соос инфляци мында гинэ будыны кулэ. Таӵе куронэз Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн. Ужкагаз «ЖКХ новое качество» форум йылпумъяськем бере кутэмын вал. Отчы пыризы Удмуртиысь делегациослэн ӵектонъёссы но. Делегатъёслэн ӵектонъёссы. Управляющий компаниос лицензия басьтэмзы бере гинэ ужаны быгатозы. Та сярысь туж кемалась верасько ни. Но форум бӧрсьы гинэ та ӵектон Кун Думаозь вуиз. Лицензия басьтыны быгатозы рос-прос ужась компаниос гинэ. Озьы бере, та рынокысь кошкозы адямиосты пӧяса коньдон поттӥсь муртъёс. Нош лицензия сётӥсь комиссие чиновникъёсты сяна одно ик пыртоно мерлыко огазеяськонъёслэсь ёзчиоссэ. Кат чакланъёсъя, ужаны кутскоз куарусён толэзьысен. Нош управляющий компаниос лицензия басьтоно луозы куартолэзёзь. Юрттэт урод сётэмзы понна чакламын бадӟым штрафъёс. Али валтӥсез уж — та иворез улӥсьёс дорозь вуттыны. Солы луыса «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз ЖКХ юанъёсъя ӟырдыт телефон линия радъяны малпало. Шаерысь 114 дышетон учреждениос рос-прос выльдонэз кулэ каро. Тросаз дасо аръёсын лэсьтӥськисьёс ӧз вуылэ. Дышетскон ар азьын школаосты ӵемысь синъёсты пӧян понна буяло, чебермало, нош бадӟымгес уж борды басьтӥськыны уг пӧрмы, коньдон уг тырмы. Грах ёросын выльдонэз кулэ каре ньыль школа, пӧлазы Старый Ятчи гуртысь дышетсконни. Грах ёросысь Ӟатча гуртысь школаез 20 ар талэсь азьло колхоз ас кужыменыз ӝутӥз. Проектэз но вал меда, туннэ но юан сёто татын ужась дышетӥсьёс. Уго дышетсконниез лэсьтэмзы бере юртэз ужаны кутон сярысь ужкагаз улэ ёросысь одӥг кивалтӥсь но киньюртэмзэ ӧз кельты. Она у нас, в общем-то, по документам вообще не принята, у нас нет акта приёмки школы. Вот так мы существуем, скажем так. Но озьы ке но ужкагазъёсъя кутымтэ школае потыны туж дыртӥзы. Вужаз толалтэоссэ чидантэм кезьыт вал. 10 ар мон сояз школаын, вуж школаын ужай, отын вообще страшно вал. 10 ар каждый толзэ пальтоен, гынзапегъёсын, пӧзьыосын пукиськом вал. Кынмим зол, кема кынмим отын. Нош шуг-секытъёсын пумиськизы выль юртын но. Школа колхозын тыршисьёсын лэсьтэмын бере, ужзэс ӧнерчиослэн уженызы ӵошатыны уг луы. Котькытын сямен шекъёсыз шараяськизы. Подоконникъёс вискысь тӧл пыре вал воксё. Сэре сое ваньзэ разломали, тӥязы, асьмеос ни, чуй, утрамбовали, горчуй тырӥмы. Ну, собере умойгес ни луиз. Тӧл пыре вал воксё, да. Первый араз ик милям вань системамы кынмиз, вань трубаос пыдкошкылӥзы. Вообще катастрофа, выль ар бере каникулъёс озьы луиз. Укноосын, укно ёнакъёсын шуг-секытъёссы али но кылемын. Пытались мы как-то открыть, но так открыли, что потом закрыть уже невозможно было. Али нырысетӥ этажысь укноосты усьяны ик кышкало. Усизы ке, кытысь коньдон шедьтозы выльёсызлы? Ярам, ёрос администрация кылем арын кыкетӥ этажысь укноосты воштыны коньдон висъяз. Сюлмаськонзы ӧжытгес кылиз. Нош мар луоз туэ, кӧня коньдон висъяськоз, тодмо ӧвӧл на. Грах ёросын уго рос-прос выльдонэз та школа гинэ уг возьма, эшшо куинез. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын усто студентъёсты премиен пусъёзы. Таӵе данъян амалэз Кун Кенеш ӵектӥз. Егитъёсты арлы огпол данъялозы. Нуналыз тодмо, со элькунлэн кунлык басьтон нуналыз, ньылетӥ шуркынмон. Премиен пусъем 20 студентъёс быдэн 11,5 сюрс манетэн басьтозы. Туннэ Удмурт Элькунысь 90 егитъёс кузь сюрес вылэ пото. Самара улосын Приволжск федерал округысь егитъёслэн «Иволга» форумзы ужзэ мытоз. 2500 егитъёс асьсэлэн ӵектосъёсынызы тодматозы, грант понна нюръяськозы. Туэ форумын выль ӧр усьтӥськиз, сӥземын со шаерысь гурт удысэз азинтонлы. Удмуртиысь егитъёс отчы тунсыко но йӧлспӧртэм проектъёссэс ӵектозы. Проектэ мынам нимаське «Ачиз ветлӥсь гур», яке «Питран вылын ветлӥсь гур», яке «Печка на колёсах». Вот. Туж пайдалыко, мон малпасько, со проектэ мынам, малы ке шуоно, удмурт шаерысь калык яратӥз ни та проектмес. Йырем лыктӥз сыӵе малпан, вань калыкъёслэн вань сыӵе сиёнзы, кудӥз лэсьтӥське гур азьын. Соин ик мон малпасько, тунсыко луысал сыӵе ачиз ветлӥсь гур, луысал ке мукет улосвылъёсын но. Эшшо одӥгез тунсыко проект егитъёслэн парламентсылэн — аттракцион «Кылписпу». Таӵе амалэн шудыса тодматскыны анай кылэн — ӵектослэн валтӥсь ужпумез. Форумын вормыса, таӵе кылписпуослэсь мерлыко интыосы быдэс сад мерттыны. Самара улосын радъяськись форумын егитъёслы 100 сюрсысен 300 сюрс манетозь грант басьтыны луонлык сётэмын. 90 проектъёс пӧлысь ӧнерчиос трос ӵектосъёслы вылӥ дунъет сётозы, оске Удмурт Элькунысь егитъёсын ужанъя министерство. Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонни выль книгаосын узырмиз. Таяз радэ куинез ик бичетъёс Пурга но бускель Кияса ёросысь потэм гожъяськисьёслэн ужъёссы. Алёна Поздериналэн но Светлана Украинцевалэн кылбуръёсынызы, Ирина Коротаевалэн гуртэз сярысь бичетэныз тодматскиз Надежда Николаева. Гуртмы милям аспӧртэмлыко, азьло дыръя вылӥллям татын ӟучъёсмы но, удмуртъёсмы но, соин ик ураммы но люкиське ӟуч урам но удмурт. Вордӥськем Улӥ Постол яке ӟуч сямен Иваново-Самарское гуртэз сярысь Ирина Коротаева быдэс нуналъёсын вераськысал. Узыр вашкала улонэныз, чебер инкуазеныз, мыло-кыдо адямиосыныз со секыт вакытэ но сюлэмзэ шунтыны быгатэ. Кыдёке палэнэ ужаны кошкыса, гуртсэ яратонэз эшшо но бадӟымаз. Берытскыса, Ирина Коротаева кузьым лэсьтыны малпаз. «Гуртэ, мынам гуртэ» нимо бичет люказ. Пуктэме потӥз туспуктэмъёсты, ятыргес, может быть, луизы. Ӧжытгес пыриз колхоз улонлэн, маиз, улонлэн ӧрыз, шуыны быгатӥськом. Но сое мон тырши пиналъёслэн ужъёссы вылын, асьсэлэсь анай-атайёссы сярысь соос тыршизы гожъяны. Бичетэз быдэс гуртэн поттыны тыршизы. Быдэ вуэмъёсын ӵош школаын дышетскись нылпиос но юн тыршизы. Исследовательской но творческой ужъёсынызы книгаез узырмытӥзы. Мон тодӥ кыӵе гуртлэсь кизилиоссэ, тросгес, малы ке шуоно, ваньзэсты ум тодӥське вал. Палэнысь, гуртлэн палэнысь улӥсьёссэ, кудъёсыз татын вордскемын, но ми соосты ум тодӥське вал. Ми эшъёсылы но мынам туж кельшиз, ми соосын ӵош сое ужам. Таиз эшшо одӥг выль бичет, Алёна Поздериналэн пӧрам ужез. Нылаш Пичи Пурга ёросысь Капустино гуртын вордӥськемын, али Ижкарын семьяеныз улэ. Пичи дырысеныз ини кылбурет удыслы синмаськемын. Нырысь покчиос сярысь кылбуръёс гожъяз, али ужъёсыз мургес, яратонлы, улон-вылонлы, семья кусыпъёслы сӥземын. Учкиськод инкуазь шоры, мар ке но сыӵе, со инкуазез кызьы ке ӵошатэм потэ маин ке. И со ӵошатонъёс мынам кылбурам но пыро кадь. Инкуазь, вӧзысьтым адямиос, может, со ик вдохновение но сётэ. Выль книгаослы Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонниысь ужасьёс шумпотэмзэс уг вато. Данъясько но оско: та вылын гинэ нылкышноос уз дугдэ, литература удысын ас интызэс шедьтыны быгатозы. Шумпотӥськом, что милям вань ёросамы авторъёс, кудъёсыз гожъяло, кудъёсыз выро, шуыны луоз, исследовательской но уже, но ведь шумпотӥськом на, что милям авторъёсмы, гожъяськисьёсмы быгато туала секыт вакытэ поттыны книгаосты. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт театрын выль премьера. «Таинственный ящик» комедия-водевиль ӟуч писателен Пётр Каратыгинэн 1843-тӥ арын гожтэмын. Со ӟуч сценаос вылын трос пол шудэмын ӧвӧл. Асьме учкисьёслы, шуыны луоз, удалтӥз тодматскыны огласянь та серемес, мукет ласянь мур пуштросо ужен. Пуктӥз водевилез Москваысь режиссёр Сергей Яшин. Со асьмелы тодмо «Горе от ума» спектакленыз. Кызьы куре водевильлэн жанрез, спектакльын трос эктонъёс но кырӟанъёс, тунсыко костюмъёс но яркыт декорациос. Ми татчы вуон азьын пуктыллям вылэм ни водевиль. Андрей Иваныч шуиз ни, водевиль пе та удмурт театрын туж умой мынэ, и соин ик кутэмзы потӥз выль водевиль. Вот озьы малпало, калык лыктоз шуыса. Спектакльлы ма кулэ? Эктонъёс, кырӟанъёс. Вот водевиль, тани та спектакльын милям озьы ик туж кутӥсько эктонъёс, туж чебер эктонъёс пуктэмынэсь, чебер дӥсьёсын нылашъёс сыӵе бадӟым платьяен, пиос егитэсь, чебер пиосын миленымы ӵош экто. Удмурт театрлэн выль уженыз учкисьёс тодматскыны быгатозы 18-тӥ но 19-тӥ инвожое. Таин туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе укмыс дышем дыре ӵукна. Ӟеч луэ.